Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 1. Darganfod model addas ar gyfer data rhan 2. Nawr, fel yn y fideo blaenorol, i ni wedi gweld nid yw data da i ni wedi ein bywyd bob dydd yn dilyn reolau mathemategol yn union. Felly, os i ni'n ceisio creu model mathemategol ar gyfer data bywyd bob dydd, mae'n bwysig dechrau gyda nifer resymol o ddata a wedyn defnyddio'r data yma i gyd i greu model. Gellir defnyddio model resymol yn weddol sicr i wneud rhagfynegiadau am ddata newydd sy'n digwydd o fewn yr ymrediad data sy'n cael ei ystyried. Byddai defnyddio data tu allan i'r ymrediad yma yn rhoi canlyniad ansicr iawn. Felly pwysig aros o fewn y cyfyngiadau rydyn ni wedi cael. Mae werth dechrau wrth greu graff gwasgariad am y set o ddata da ni wedyn, yn edrych i weld os oes gan y data, neu lle reol llinol, sef hafaliad llinell, yn haflu mx plus c, neu reol tyfiant neu dadfeiliant esbonyddol, neu reol ffwythiant pŵer. Mae werth, a dyma beth maen nhw'n edrych fel, felly dyma'r tyfiant esbonyddol, lle mae yn haflu a, e i'r pŵer kx, lle mae k yn positif, neu yn haflu a, b i'r pŵer x, lle mae b yn fwy na 1. Neu dadfeiliant esbonyddol, yn haflu a, e i'r pŵer minus kx, lle mae k yn positif, neu yn haflu a, b x, lle mae b rhwng 0 ac 1. Ar gyfer ffwythiannau pŵer, dyma 1 yn haflu kx i'r pŵer n, lle mae k yn positif a mae x yn fwy na 1. Dyma enghraifft o lle mae n rhwng 0 a 1, mae gyda ni ffracsiwn yma. A dyma enghraifft o un lle mae n yn negatif, hynny yw 1 dros x i'r pŵer rhyw rif positif, a mae gyda ni asymptot, mae hwn rhywbeth 1 dros x, welon ni amser ni'n neud tygau. Felly mae dyn ni asymptot ar y ddau uchelyn. Felly 3 enghraifft fyna. Mae James wedi casglu data sy'n dangos sut mae hyd L metr pendulum syml yn effeithio ar gyfnod y pendil. Hynny yw, yr amser mae'r pendil yn cymryd i fynd o un pen eithafol i pen arall eithafol yr osgliad a wedyn yn ôl i'r safle gwreiddiol. Dyna un cyfnod. A llwn ddarganfod model mathemategol ar gyfer pendulum syml y data yma. Dyma'r mesuriadau yr oedd ganddo. Felly, i ddechrau bant, i ni'n wneud graff gwasgariad. Gallai fe fod yn linell syth, ond mae rhaid ni gofio bod pan bydd yr edau yn 0, hyd yr edau yn 0, bydd y cyfnod hefyd yn 0. Felly, ni'n mynd i gorfod dechrau gyda blob ar yr ochr ar y tardd yma, 0, 0. Felly, o'r opsiynau y roddwyd, mae'r model tyfiant reol pŵer yn ymddangos fel un mwyaf addas. Os mae t eiliad yw cyfnod y pendyn sydd â hyd L metr a t yn haflu k L i'r pŵer n, gallwn ni gymeryd ln y ddau ochr, logarithmau naturiol y ddau ochr, a wedyn yr ochr y dde, mae da ni lluoswm yma, ni'n gallu gwahanu'r yna i ln k plus ln L i'r pŵer n, gyda reol 2. A wedyn gan y pŵer gyda ni'n gallu dod â hwnna ymlaen, gyda reol 4, i roi yn ni ar ochr dde ln k plus ln L. Nawr, os gosodwn ni yn lle ln t, mae t yn newid, felly mae yn mynd i fod yn newidyn, a x yn lle ln L yn newid, felly mae x yn mynd i fod yn newidyn hefyd. Gallwn ni osod nawr yr hafaliad fel yn haflu n x plus ln k.
lnk yn gysonyn. A mae nawr gyda ni graff y yn erbyn x i fod yn linell syth gyda graddiant n a rhyngdoriad y i fod yn ln k. Yr hen c yn y yn haflu mx plus c. Felly, os gysodwn ni nawr yn y tabl oedd dyn ni'n wreiddiol, ln L ar gyfer x ac ln t ar gyfer y, a nawr ploto hwn, mae gyda ni linell syth gweddol, a gallwn ni weld os gysodwn ni'r linell ffit orau mewn bod yn weddol syth. A ni'n gallu gweld o y pwynt yma, dyma'r rhyngdoriad y, pan mae x yn 0, mae y pwynt yma yw'r ln k o'n hafaliad ni, y yn haflu mx plus c, hafaliad llinell syth. Felly rhyngdoriad yw'r pwynt ln k sy'n 0.753. Felly cymeryd yr ln draw a ni'n cael k yn hafalu e i'r pŵer 0.753 sy'n rhoi 2.02 i ni. Chwilio am y graddiant nesaf, graddiant gyda ni yma yn yr hafaliad llinell yw'r n, a wedyn os cymeriwn ni'r ddwy bwynt yma, mae'r gwahaniaeth yn y yn mynd i fod yn 1.253, tynnu 0.753, rhannu gyda'r gwahaniaeth yn x, sef 1.099, a ni'n cael 0.500 rhywbeth, ond mae hwnna ddigon da. Felly, mae canlyniadau James yn awgrymu mae model addas sy'n gysylltu t ac L yw t yn hafalu'r k, sef 2.02, L i'r pŵer n, sef 0.5. A ni'n gallu gweld hwn nawr, dotiau, ar yr linell sy'n dilyn y fformula t yn hafalu 2.02 L i'r 0.5. Felly maen nhw'n ffito yn weddol y graff yma. A dyma chi enghraifft o fformula pŵer ar gyfer ffito data.